Dydd da, blant a phobl ifanc Cymru. Falle bod chi'n nabod i. Falle bod fi wedi bod draw yn eich ysgol chi. Ie, dyna chi. Mr Ben Igwr, at eich gwasanaeth. Nawr te, mae Llywodraeth Cymru wedi rhoi swydd pwysig iawn i mi. Maen nhw am i fi ddod o hyd i filiwn o bobl sy'n siarad Cymraeg erbyn 2 dim 5 dim. Miliwn! Bron i ddwbl faint sy'n siarad Cymraeg heddiw. Wel, dim problem o gwbl, medda fi. Right. Wel, fel da chi'n gwybod, dwi'n teithio'r wlad yn chwilio am ysbrydoliaeth. A heddiw, dwi wedi dod i weld rhywun pwysig iawn. Comisiynydd yr iaith Gymraeg. Y boss. Efa Gruffydd Jones. Dwi yma i drafod adroddiad sydd newid i gyhoeddi. Wel, dwi siŵr fydd o ddim yn rhy gymleth i genius fel fi. Reit, diolch efo fi. Cymrwch sef. Diolch am fy ngwahodd i yma heddiw i drafod yr adroddiad swmpus yma sydd newydd ei gyhoeddi. Dwi wedi ei ddarllen o yn fanwl iawn. Iawn. Dydwch wrthai fwy am yr adroddiad yma. Wel, fel Comisiynydd y Gymraeg, fy ngwaith yw cynyddu'r defnydd o'r Gymraeg. Ac un o'r pethau dwi'n gwneud bob 5 mlynedd yw ysgrifennu adroddiad am pwy sy'n siarad y Gymraeg ac ym lle mae'n cael ei siarad. Ac i ni'n cyfeirio at y cyfrifiad wrth wneud hyn. Ia, y cyfrifiad. Wel, rhag ofn bod yn cynulleidfa ni, blant a phobl ifanc Cymru, ddim yn gwybod yn union beth yw cyfrifiad. Wel, mae o'n syml iawn, yn dydi. Bob 10 mlynedd, mae rhaid i bob cartref, bob un wan jack hwnna ni, lenwi holiadur gan y Llywodraeth, yn nodi pethau fel lle da ni'n byw, maen nhw'n darganfod faint o'na ni sy'n byw yn y wlad yma, ac yn bwysig iawn wrth gwrs, faint o hwnna ni sy'n siarad Cymraeg. Ydych chi eisiau deud mwy am y cyfrifiad yma? Wel, mae'r cyfrifiad yn llawn gwybodaeth diddorol. Mae'n dweud wrth ni bod 18% o bobl Cymru yn siarad Cymraeg. Tasach chi'n rhoi ni gyd mewn rhes, dyna chi 1 mewn bob 5 ohono ni bron yn gallu siarad Cymraeg. Ffaith arall diddorol iawn sy'n fy nghyffro i yw bod dros hanner y bobl sy'n siarad Cymraeg o dan 33 oed. Ffantastig, ynddo fe? Mae pobl ifanc yn siarad Cymraeg. O'n i'n sylwi yn yr adroddiad yma bod pobl wedi rhannu yn adrannau, a mae plant a phobl ifanc rhwng 5 a 15 oed sydd ar frig y tabl o ran pobl sy'n siarad Cymraeg yng Nghymru. Dyma fo, olwch. A mae hynny'n gwneud hen genius fel fi yn hapus iawn, ynddi tad? Chi ydi gobaith mawr y ganrif. Diolch i chi, mae'n obaith fydd yna filiwn o bobl yn siarad Cymraeg yng Nghymru erbyn 2 dim 5 dim. Mae'n drwg gen i, nes i anghofio lle o'n i am funud. Ond ych chi'n hollol iawn wrth gwrs, ac mae'n dangos ni pa mor bwysig yw ysgolion Cymru i wneud yn siŵr bod plant a phobl ifanc yn siarad Cymraeg yn y dyfodol. Ac un peth pwysig sydd wedi digwydd yw bod Senedd Cymru wedi pasio deddf o'r enw Deddf y Gymraeg ag Addysg yn 2025, a beth mae hynny'n golygu yw bydd mwy o gyfleoedd i blant a phobl ifanc yng Nghymru i ddysgu'r Gymraeg, a gobeithio i ddod yn fwy hyderus ac i ddefnyddio'r Gymraeg yn ei bywydau bob dydd. Wel, Comisiynydd, mae'r cyfrifiad nesaf yn dod, yn eitha buan rwan, yn 2031. A'r nod ydy cynyddu y nifer o bobl sy'n siarad Cymraeg erbyn hynny, mwyn cyrraedd 1 miliwn yn y pen draw. Sut yn union da ni'n mynd i gynyddu'r nifer erbyn 2031, felly? Wel, beth hoffwn ni? Wel, gen i syniad yn dweud y gwir, chi. Be am i ni gynnig darn o siocled i bawb sy'n dweud bore da yn y bore? Wel, syniad diddorol. Na, syniad gwell o lawer a dweud y gwir. Darn o siocled a hufen ia. Os da nhw'n dweud prynhawn da hefyd yn y prynhawn. Wel, diolch am hynny, ond hoffwn ni egluro'r hyn hoffwn ni i weld yn digwydd. Sef, ni'n gwybod pa mor bwysig yw ysgolion fel llefydd i blant a phobl ifanc ddysgu'r Gymraeg, felly dwi am weld mwy o athrawon sy'n gallu dysgu'r Gymraeg. Dwi hefyd eisiau gweld pobl yn gallu defnyddio'r Gymraeg mewn gweithleoedd ar ôl gadael yr ysgol, felly dwi'n credu dyle hynny fod yn flaenoriaeth. Ac ar ben hyn, beth dwi eisiau gwneud yn siŵr yw bod yna ddigon o gyfleoedd i bobl fwynhau wneud pethau yn Gymraeg. Mwynhau gwneud chwaraeon drwy'r Gymraeg, mwynhau gwrando'r gerddoriaeth yn Gymraeg, sgrolio'r ffoniau yn Gymraeg, bod yna ddigon o gyfle i bawb wneud beth bynnag maen nhw am ei wneud yn Gymraeg.
Ia, mwynhau, fel dyn dweud yn bobl ifanc. Ia, rwan, be fed ar y bobl ifanc yma wneud i helpu ni gyrraedd y miliwn? Y peth pwysig gall unrhyw un i wneud yw defnyddio'r Gymraeg. Un mater yw dysgu'r Gymraeg, mater arall yw cynnyddu'r defnydd o'r Gymraeg. A byddwn ni'n hoffi gweld pobl ifanc nawr sydd ar ben y tabl yna yn dal i fod ar ben y tabl yna mewn 10 mlynedd. Ia, neges bwysig yn fanna, bos. Defnyddio'r Gymraeg, ynde. Wel, rwan, ydych chi'n gwybod, mae bobl ifanc Cymru'n gwybod mae ddipyn o ddeinosor balch ydw i, ynde. Ond mae nhw, ydych chi'n gweld y bobl ifanc ma'n hoffi defnyddio YouTubes a'i TikToks, ynde. A mae rhain i gyd yn Saesneg, ydych chi'n gweld? Yn sicr ni am weld y Gymraeg yn datblygu yn y byd digidol. Mae yna fwy na fyddech chi'n feddwl o gynnwys Gymraeg ar y sianeli mewn barod, ac wrth gwrs fe allwch chi ddefnyddio'r Gymraeg fel i chi moyn, a dwi'n meddwl fydd hynny'n mynd yn haws dros y blynyddoedd nesaf. Wel ia, neges i chi gyd yn fanna, bobl ifanc. Os da chi'n sgwennu neges i'ch ffrindiau, cofiwch i wneud o yn Gymraeg. Wel, rwan, Gomisiynydd, dwi'n siŵr bod chi wedi cymryd blynyddoedd i ysgrifennu'r adroddiad yma, ond ydy o'n mynd i wneud gwahaniaeth mewn gwirionedd? Yda ni'n mynd i gyrraedd y miliwn o siaradwyr? Wel, mae'r adroddiad yma wrth gwrs yn edrych yn ôl, ond yn bwysicach mae'n edrych ymlaen ac mae'n rhoi syniadau i ni am sut y gallwn ni gyrraedd y miliwn o siaradwyr. A dwi'n hyderus y byddwn ni yn gwneud hynny, a'r peth pwysicaf oll yw yn bod ni gyd yn defnyddio'r Gymraeg ar bob cyfle a gallwn ni. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Gomisiynydd y Gymraeg. Bos, ynddo. Am egluro'r adroddiad mawr yma i ni heddiw. A cofiwch chi rwan, bobl ifanc Cymru, erbyn 2 dim 5 dim fyddwch chi bron iawn mor hen a fi. Ddim cweith, bron iawn, ac os gariwch chi ymlaen i siarad Cymraeg, mi fyddwch chi yn 1 o'r miliwn.